ákomið blessa og sælu velkomin í 21 frétta á umræðu þáttin okkar. Hér það miðvikudagur, síðasti vetradagur og við ætlum að fjalla hér á eftir börn og íþróttir og það hvort að ja það þurfi kannski að stýra börnunum aðeins betur hvað varðar ja leikinn sjálfan og hvort að árangur sé bara mældur í stigatölunni, lokatölunni eða ekki. Það framundan fótboltasumar hjá mörgum, Andrés Randa leikarnir á næsta leiti og svo framvegis. Ætlum að spjalla svolítið þetta við sálfræðing hérna í lok þáttar. Páll Gunnar Pálsson forstjóri Samkeppniseftirlitsins verður hjá Þórdísna Júlíussyni hér á eftir. En fyrst þetta plokkið, það heldur áfram. Þetta fyrirbæri sem að hófst í fyrra í febrúari fyrra, við mann rétt. Og það stóri plokkdagurinn núna á sunnudaginn. Forsetinn og umhverfisráðherra ætlar núna að taka þátt og það verða örugglega mjög margir sem að taka þátt í þessum degi með að hvernig vitundavakningin í umhverfismálum. Og svo það umhverfisvika Ferðafélags Íslands sem að hefst á morgun heilmikið þar og þar kemur stóri plokkdagurinn við sögu líka. En þurr setnan hjá mér, Einar Bárðarson, plokkari og Heiðrún Ólafsdóttir, verkefnastjóri hjá Ferðafélaginu. Kannski byrjum bara á þessu sem að byrja á morgun, kemur inn í þetta plokk allt saman. Hvað þið að fara að gera í umhverfisvikunni? Við ætlum að reyna eftir bestu getu að tæpa á flestum sviðum umhverfismála. En þetta náttúrulega svo gríðarlega stórt að það svona næstu því Já, maður veit eiginlega ekkert hvað við byrja. Þannig að við ætlum að svona koma við flesta hluti og hugmyndin svo að hérna, við sem félag, Ferðafélag Íslands, höfum mikinn slagkraft. Já, þannig að við getum gert ýmislegt í krafti fjöldans og þess félagsauðs sem við búum yfir. Já, sko það hérna og þetta náttúrulega útivera. Þetta náttúrulega eitthvað svoleiðis í þessa Já, daga. Já, að stórum hluta. Við ætlum sérst að ganga, við ætlum að hérna, hafa svona umhverfisgöngur, þar sem við göngum umhverfis hlutina í staðan fyrir að fara einblín á toppinn og það líka svona hérna, hugsunin að horfa á hlutina frá fleiri hliðum. Að skoða hérna já málin ekki bara að fara upp á topp og horfa niður heldur hérna líta í kringum sig aðeins horfa til hliðanna já akkurat þannig að þetta svona umhverfisgöngur sem eru líka svona íhugunargöngur já þannig að það kemur einhver sérfræðingur eða sérfróður aðili í hverja göngu með okkur já og talar einhvern ákveðinn hlut hvað verður matasóun plastnotkun og eitthvað eitt rosalega merkilegt sem við búin að gleyma. Já, síðan verða grænar ferðir með okkur sem bara svona þess að Græn ferðamennska, akkurat. Já, já. Og verða innlegg frá þessum aðilum og svo göngum við svona íhugum. Þannig að við erum út að leika en fáum eitthvað svona með í farteskið annað. Hverjir eru þetta? Ég sé hérna Ólafur Örn Haraldsson. Já, hann náttúrulega forstjóri, forsetinn. Fóringi, já. Forseti hérna Ferðafélagsins og hann ætlar að leiða fyrstu gönguna. Já. En fyrsta gangan í rauninni í sem sagt matarsóunar með matarsóunar þema. Þannig að við hérna bjóðum upp á heita súpu í sólskininu á morgun. Já. Maður má plana allt með. Það er sól á morgun. Akkurat, ég veit. Já. Hérna já, vakandi kemur á morgun og hérna gefur okkur umhverfisvæna súpu. Já. Hérna þarf þetta náttúrulega skoða þessa dagskránu svolítið rétt. Já, hún öll inn á hérna. Já, á þessum dögum, hérna framöndan. Já. Á heimasíðunni. Svo það náttúrulega plokkið, Einar. Svo það plokkið. Já, og þið takið þátt í því líka. Sko, plokkið hérna, byrjaði eiginlega bara í fyrra svona formlega. Já, þetta nafn og þessi svona útfærsla þessu. Þetta náttúrulega á sér náttúrulega miklu lengri sögu þanniglega séð og hérna ég hafði verið að fylgjast með fólki eins og Tómasi Knútssyni í Reykjanesbæ sem nú ágætis kunningi minn og bara fylgst lotningu. Hann er með bláa herin. Hefur verið að hreinsa strendurnar. Nákvæmlega og bara algjört ofumenni. Já. Og fleira fólki sem maður bara horta á í fréttunum og sé bara af hverju setjum maður bara hérna á raskatinn og gerir ekki neitt. Og hérna, svo þegar ég sá þetta hérna, þetta plugging eins og þeir kölluðu þetta í Svíþjóð og kallaði enn. Þetta hérna skemmtilega form sem að hlaupa og vera einhvers konar útiveru en taka sérst póka með sér og tína upp svona það sem að Tína upp rusl. Já, tína upp rusl.
þá sé bara þetta bara verður að verða æði á Íslandi bara með öllum ráðum. Já. Og sé sé að það nú líklega svo sem situr hér og röflar yfir þessum líklega til að geta búið til einhver svona einhver vitleysu úr þessu. Já já já. Þannig ég sé bara ég verð þá bara að gera það því ég góður í því. Já. Og hérna bjó til einhverra síðu á Facebook og svona fór inn á málvöndunar síðuna á Facebook og spurði hvort að hvort einhverra 3-4 tillögur að nöfnum hvað væri svona gálegast og þetta fékk svona hæstu einhverjuna hjá málvöndunarfélaginu. Málvöndunarfélaginu, þetta votta. Glokk á Íslandi. Já. Já, það heldur betur því að svo, orðabók, hvað heitir það, Háskóla Íslands, já, já. Held ég hérna sest, að þetta hefði verið nýirði og sest, ársins 2018. Já. Ég skil, já. Og þannig að það er ekki, það er votta alveg í baku fyrir. Já. En sem sagt, og svo bara reyndi ég að haga því einhvern veginn þannig að bara þetta væri svona svæðið sem allir væru velkomnir til þess að spá speglur í þessu. Mm. Auðvitað erum við ekki eins og svíarnir, það sé að við förum okkur hægar yfir og fyllum sko, sumir sko 10 svarta ruslaboka, á meðan að þeir eru með þetta svona léttum svona, hundakúkaboka. No. Svíarnir þar að segja, já. Þeir vilja hlaupa sko og taka svona er meira, aðeins með, já. Við erum svo, bæði kannski ástandi bara svona slæmt hérna að það fer hægar yfir og þarf að tína meira. Ég er að segja það, við byrjum að hlaupa á næsta árið. Já, þá fyrir við að ná að hlaupa. Já, þá verður alltaf með litla bókan. Nei, já, vonandi. Með litla hundabókana, já. Já, þannig að þetta fór bara á stað og hefur eiginlega bara einhvern veginn svona undið upp á sig og við vorum með svona, með mjög stuttu tilhlaupi, svona plokkdag á degi jarðar í fyrra. Einmitt. Svo kemur hann bara upp á annan í páskum í ár, þannig að það var svona óheppilegu tími. Og sumardagurinn fyrst er svona dagur fjölskyldunar, þá er mikið að vera skrúðgöngur og skátarnir og allt það. Þannig að við ákvaðum að setja inn hann 28. apríl. En auðvitað skiptir kannski mestu máli að þetta sé bara svona dagur sem að leiðum maður er að fá og við maður reyna að fá sem flesta með og ferðafélagið komið inn og blái herinn er að sjá um þetta suður frá. Að þá er þetta líka svona vitundavakning og svona dagurinn til þess að velta þess aðeins fyrir sér, hvort að þú ætla líka að setja áfram á raskatinu. Já. Eða koma og leggja okkur til eitthvað og leggja samfélaginu inn eitthvað lið. Já, vegna þess að það náttúrulega er vandamál, sko, það er svo mikið að rusli sem enginn á. Já, hérna. Við eigum þetta saman. Já. Ég held að sé rosa gott að líta það þannig. Þetta er okkar rusl og við eigum það skilið bara hvort frá öðru að við tökum þetta upp í eitt skipt fyrir öll. Já. Ég sagði einmitt við Einar daginn við hittum svona að spjalla, stóra fréttin á að vera sú. Kona fann rusl, sjáuði myndirnar, skilur, og þá bara vera eitthvað eitt rusl, þú veist þetta bara, já. Þetta er ekkert í boði lengur. Sjáuði myndirnar, já. Þetta er bara... En þetta er, maður sér þetta þegar það þiðnar og það vorar, að þá kemur rusli í ljós. Já. Af hverju er svona mikið rusl? Það er svona að segja ég alltaf að Íslandsmótið í blokki er spilað á vorin, sko. Það er allar umferðirnar eru tegnar, eða svo aðal umferðirnar eru tegnar á vorin. Já. En það er sko, þetta er náttúrulega, það er svo margþætt, þetta er hérna... Frá hverju er þetta að koma? Þetta er að koma eins og núna, er þetta að koma mikið frá stórum svæðum verktaka, það sem eru frangarnir í gangi, mikið af einangrunarplasti sem ég átti mig ekki alveg á akkur, þetta eru stóru, heilu strangarnir af rándýru einangrunarplasti sem eru bara... Fígur bara? Einhvern veginn bara með frjálsir aðferða þvælast um borgina. Síðan er þetta sorp sem að ílengist ekki á sínum viðverustöðum sem eru gámarnir og ruslatunnar. Já. Fólk verður að ganga betur frá ruslatunnunum sínum þegar það er út er komið. Við gleymum blótt sko þegar við erum farin út með ruslið, þá er þetta ekki okkar mál lengur. Bærin kemur að tekið þetta, borgin sínum þetta. Já. Þetta er komið út úr íbúðinni mikið. Já, en það er ekki þannig. Það er ekki takt að vera kvarta við einhverja bæjarstjóra og borgarstjóra og alla þetta. Þetta er bara, þeir hafa nóg annað að gera sko. Þetta er svona eins og ég segi, sko, bara allt sorp á skilið vistun og viðandi stofnun. Og hérna, og þú er að sjá til þess, þú hendir ekki ömmuðinni, skilur út á stétt, skilur þegar hún þarf að fara á vistheimili, þá sérðu til þess hún fari og það sem svona hugsa fylgir hann alla leið. Ég veit ekki hvort að ég næði sem með, sko, ristapóki og amma. Nei, ég bara segi, við þurfum bara að taka ábyrgð okkar. Við erum að taka ábyrgð okkar, já, fylgja ruslinu okkar ganga frá þessum tunnum, já. Almennilega. En sko þið ætlið að fara náttúrulega á mjög marga staði. Já. Og þetta er þarna þá við þessar stóru umferðaræðar. En sko hugmyndafræðin á bakvið að taka þessar æðar var semst að, svona miklu leiti það bara, þetta er yngislan.
þetta er hérna aðkoma 97% erlendra ferðamanna eru sérstaklega Reykjanesbrautina, Vesturlandsveginn og Suðurlandsveginn. Þar bara svolítið, það hálf ógíslegt í kringum þessar æðar okkar, því miður. Þannig það veitir ekki að það taka til hendina það. Og svo það líka það bara á sunnudaginn þegar hinir vegfarendur sjá alla þeir sem koma út og plokka og svona og þá verður það vonandi svona hvatning til þeirra að láta sitt ekki eftir liggja komandi vikum því að þó að þetta sé einn dagur að þá verður þetta aldrei þannig að borgin og höfuðborgarsvæðið og landið verði laust við sorp á hérna vonandi. Við eigum okkur draum. Það er vonin, já. Já, við eigum okkur draum en þetta er náttúrulega bara svona til þess að smita og kannski bara út þá, út sumarið. Að fara út að plokka, þetta er náttúrulega útivera, en hvernig, það er náttúrulega bara svolítið hættulegt að standa bara þarna við vegkantinn. Já, það er svo sem ekki verið hvern sem kannski að vera akkurat á eiginni sjálfri. En hérna... Það er ekki að vera vel mertur og sýnilegur í vesti. Við erum að skaffa þeim sem ekki eiga, svona eins og við getum tínur fyrir daginn. Við erum með plastboka fyrir alla á öllum þessum stöðum sem fólk getur kynnt sér á síðunni, hérna plokka á Íslandi. Síðan erum við með vesti fyrir þá sem að verða svona næst umferðareyjunum. En svo þurfa bara allir að klæða sig eftir aðstæðum og koma vel skóaðir og með hanska og svona. En svo er þetta frjáls aðferð, það þarf engin doktorspróf í þetta. Þú kemur bara að maður byrjar að tína, þetta er hérna... Og svo er bara ein svona stöð sem allir koma bara með þá sitt. Já. Og hver er það svo sjá að fylgja til enda? Já, við erum sem betur fer bara höfum fengið rosa góða viðtökur alltaf hjá sveitarfélögunum, bæði fyrra og núna. Þannig að við lóðsum úr ferðafélagið er með stöðarnar sem sagt frá Elliðaám í raun og veru upp í Mosfellsbæ. Þar eru þrjár stöðvar, hver með svona 1-3-4 svæði. Og svo er svæðistjóri sem sér að þetta fá allt saman hérna jafna yfirferð og svo safna hann saman öllu sorpinu og líka því sem er ekki hægt að flytja á milli, það höldum við yfir svona bókald og látum sem sagt við komandi sveitarfélag að vita hvar þau geti síðan sótt hérna pókana og þar verður þeir síðan sóttir á sunnudag og mánudag. En það bara í fyrra þá voru 200 svona stóri sekkir teknir bara á þjónustumiðstöðinni fyrir ofan Elliðaárdal. Fyrir ofan Elliðaárdal í Reykjavík. Þannig að þetta er rosalegt magn. Þannig að þetta er mikið magn sem að næst þarna og við ætlum bara að bæta betur og gera enn betur í ár. Því er 1000 kílóa voru hreinsuð í fyrra og allir geta hérna náttúrulega tekið þátt og það eru þessir hérna svæðistjórar sem að sjá þessi svæði og þetta er hvað, frá 10 morguninn eða bara einhvern veginn yfir allan daginn? Já, frá 10-4. Og við höfum það verður svona ræsing á hverri stöð, klukkan 10, 12 og 2. Þannig þeir sem eru svona óöruggir og vilja fá smá leiðbeiningar og svona og þurfa að sækja sér einhver tól og tæki, það er best fyrir þá að vera á þeim tíma. En auðvitað geta allir komið hvenær sem er tekið til hendinni á tímabilinu og láta okkur vita bara þegar þeir koma og þegar þeir fara. En þannig að það er ekkert, og það er engin skildu við þeirra, þú verður ekkert að vera í 2 tíma eða eitthvað. Nei, það er bara, það er bara margar hendur vinna létt verk. En ég meina, er ekkert það bara nóg fyrir með að vera með húfu og vettlinga og poka? Gott að vera með hanska. Þetta er ekkert flókið? Nei, það er ekki flókið. Nei, gott að vera með hanska. Gott að vera með hanska. Mér langar líka að bæta því við að deildir ferðafélagsins allt land, meira eða minna, ætla að vera að plokka líka. Alla vegna veit ég, Austur Skaftafellssýsla deildin ætlar að vera með frá þjóðveginum í sínu, sínu svæði. Akureyrar deildin er að skipuleggja mikið og Norðurslóð. Þannig að þetta er ekkert, við verðum ekki bara hér. Og þetta er ekki, menn mega einkavæða þetta og það má vera sjálftaka og hvað sem er í þessu. Það menn mega bara stofna sína viðburði undir þessu merkjum og bara taka þátt, því fleiri því betra. Ég veit að það er niður í Ölfusi, er á endar á laugardaginn í Hveragerði, þeir ætla að vera með sinna eigin dag og það er bara allir með. Þetta er ekkit, feimnismál með það, það er engin höfundaréttur á þessu. Akkurát. Hreint land, fagurt land. Já. Það var nú slagorðið hérna í gamla daga og þá var vitundavakning fyrir 30 árum síðan. Svo var Björgvin Halldórsson kom með nýtt slagorð inn í þetta í gær og það er nú bara ástæða til að halda hátíðlegt eitt og sér. Já. Það var takt upp ósið.
takt upp ósið. Já, já. Það sem takt upp ósið annarra. Annarra, já. Það að blokka. Það hérna, það einhver ósið einhver sem var til valdandi eða ruslið erana. Og þetta að takt upp ósið. Já. Mér veist alveg, hérna, mér veist vera svo mikilvægt í þessu, þú veist, þetta náttúrulega stór skemmtilegt að vera, maður í rauninni bara út að leika og maður svona smá smitast, þetta svona, maður verður svona svolítið, hérna, svona gráðugur, fara aðeins lengra, gera aðeins meira, þannig að þetta svona svolítið eitthvað, það kveiknar í manni eitthvað svona, einhver frumaður svona safna eða ég veit ekki alveg hvað þetta einhver skrýtna kenndir sko keppniskap Já það ja, allavega í mér sko ég veit ekki hvað þetta sé eitthvað opinbert hérna alltaf keppnis Já það eitthvað svona þú veist þú getur ekki alveg hérna getur ekki látið þetta sig Svo líka bara gaman að pósta selfie að sér með einum stórum sekk og spyrja félagana og vinkonuna hvað þær voru að gera í morgun Hvernig hafi verið á þingunni á koddanum í morgun Já já einmitt alveg nutta upp á því Já já Plokka á Íslandi, það sem sagt Facebook síðan Já. Og svo getum við færið inn á ferðafélagið. Já. Hérna vefsíðuna ykkar og þá getum við fengið allar þessar upplýsingar og þarna getum við líka bara svona félagslegt. Já, það stór skemmtilegt. Svo kynnist fólk hérna mögum sínum Ég að segja, og tindir er náttúrulega bara, já, alveg. Það er ekki breykið þetta sko. Ég segið. En svo líka bara gaman að hitta nágrann sína og svona sína öðrum að mönnum er andum. Nær samfélagi sitt, sko. Við erum samfélag. Heiðrún Ólafsdóttir, verkefnisstjóri hjá Ferðafélagi Íslands og Einar Bárðarson, takk fyrir að koma hingað. Takk fyrir, mikið fyrir. Að fá fóstir á samkeppniseftirlitsins eftir smástund til Þórðar Snæs Júlíussonar, var ekki langt. Hann er sesturinn hjá mér, Páll Gunnar Pálsson, fóstjóri Samkeppniseftirlitsins. Vertu velkominn. Takk. Nýverið að nú fyrir í mánuðinum hafa gerð opinber könnun sem ráðgjafanefnd um opinberar eftirlitsreglur lét Maskínu gera fyrir sig eftirlitsmenningu á Íslandi. Ansi áhugaverðar niðurstöður sem hafa verið túlkaðar á ýmsa vegu. Ein túlkunin sú að þessar niðurstöður komi ekki neitt sérstaklega vel út fyrir Samkeppniseftirlitið. Þú skrifaði pistil á vef eftirlitsins í kjölfarið þar sem þú fórst svona yfir þessar helstu niðurstöður og hérna og frá ykkar bæjardyrum. Geturðu sagt mér svona kannski til að byrja með í grófum dráttum hvað fólst í þessari niðurstöðu og hvað athugasemdir gerir þið við hana? Já, sko í fyrsta lagi þá nú jákvætt að gera kannanir af þessu tagi og við erum auðvitað alltaf að hlusta eftir því hvernig hægt að gera hlutina betur og í þessu tilviki þá eru einhver hópur fyrirtækja hjá á lista að fara á samtökum atvinnulífsins spurður og það er þarna nokkrar allmargar eftirlitsstofnanir undir og það þetta mátti gera ráð fyrir því fyrirfram að í þeim hópi myndi Samkeppniseftirlitið kannski koma líta út fyrir að koma frekar illa út í samanburði einfaldlega vegna þess að Samkeppniseftirlitið er frábrugðið öðrum stofnunum sem spurt var vegna þess að við erum svona brota eftirlit, við erum að þar sem vesen þar erum við sko að því leiti að við erum að grípa inn í þegar að okkur sýnist einhver brot eða samkeppnishindranir séu í gangi og það leiðir svolítið bara eðli máls að fyrirtæki sem að lendir rannsóknir og Samkeppniseftirlitinu er ekkit sérstaklega ána með það. Það sem veldur hins af vonbrigðum er að þessi könnun er mjög takmörkuð. Það kemur í ljós að það er bara 21 fyrirtæki sem, af þessum hópi sem segist hafa verið í samskiptum við Samkeppniseftirlitið á síðustu 12 mánuðum. Það er afar lítill hópur vegna þess að okkur sýnist á árinu 2018 hafum við verið í formlegum samskiptum við upp undir 450-500 fyrirtæki. Og það verður nú reynda bara rétt að taka það fram að við erum í afar góðum samskiptum við flest þau fyrirtæki. Þannig að það er erfitt að sjá hvað er hægt að lesa út úr þessu allan í augnablikinu. En það hefur til dæmis í máli formanni viðskiptaráðs, eða framkvæmdastjóra viðskiptaráðs í grein sem hún skrifaði í kjölfarið kom fram að mati á 16 mismunandi eftirlitsstofnunum hafði Samkeppniseftirlitið komið hvað vest út og það þarf eftir fjármálaeftirlitið og í greininni sagði það sama hvort er litið til þáttast að lúta viðhorfi trausti að skilvirkni, svörin endurspegla skýrt neikvæða stöðu þessar eftirlitsstofna í huga stjórnenda íslenska fyrirtækja samanborið við aðrar. Þannig að þú vilt meina þó að mengið hafi bara einfaldlega verið of lítið og kannski of einsleitt sem var spurt. Já, það má alveg klárlega gera
setja spurningamerki við það og líka við þennan samanburð yfir höfuð þannig að, að þegar að þú ert að bera saman einhverja stofnana þá þurfa þeir helst að vera einhvers konar það þarf að taka með í reikninginn hver er eðlismunurinn á þeim og svo framvegis. Og þeir að koma inn í svona eiginlega nánast alltaf með einhvers konar neikvæðum formerkjum vegna þess að þeir að takast á við mögulega broti eða annars. Það liggur í eðli máls. Svo er það annað auðvitað hver er svona afstaða viðskiptaráðs og samtaka atvinnulífsins til samkeppniseftirlitsins yfir höfuð sko. Okkur sýnist að hún sé svolítið sjálfgefin í gegnum árin neikvæð. Það þetta hjálpar ekki til við að búa til góða eftirlitsmenningu. Þetta endurspeglast mjög vel í þessum pistli sem hún vísaði til frá framkvæmdastjóra viðskiptaráðs. Þetta dregur svolítið saman þessa neikvæðu afstöðu til samkeppnislagan og samkeppniseftirlits og það hjálpar þetta ekki til. Okkur fyndist að hér þyrftu þessi stóru samtök að vera leggjast meira áratnar með samkeppnisyfirvöldum og stjórnvöldum í að koma á bættri samkeppni og bættri eftirlitsmenningu hvað samkeppni varðar. Og það er að vísu einhver jákvæð teikn í því vegna þess að nýlega þá voru undir samtökunni atvinnulífsins að víkja fyrirtæki úr samtökum sínum fyrir að brjóta lög, reyndar á allt öðru sviði. Mm-hmm. En ef þau samtök og þau heildar samtök verða samkvæm sjálfu sér, þá mun það væntanlega þá eiga við samkynnslega brot í framtíðinni líka, þannig að kannski erum að sjá einhverja stefnubreytingu í því núna. En það er nú heldur betur ekki verið þannig hingað til. Meina það er mörg fyrirtæki orðið upp í bara á síðustu árum af stórfelldum brotum á samkynnslögum. Já. Og það er ekki haft neinn áhrif á veru slíkra fyrirtækja innan hagsmunar aðila atvinnurekenda. Nei, það er rétt en núna er komið upp fordæmi á öðru sviði en þú ber saman alvarleika brota. Þá blandast engum vafa það að samkennslega brot hafa gríðarlega eyðileggjandi áhrif fyrir efnahagslíf og fyrir neytendur og það er þörf á því fyrir samtök að þessu tagi að taka hart á því og leggjast þannig á árarnar með samkynnsyfirvöldum og almenningi vegna þess að það er það sem við sjáum í kringum okkur að samtök að þessu sviði gera líka. En ég vil ekki setja öll samtök í sama pott. Hér er samtök í atvinnulífinu sem að nálgast hlutina með jákvæðri hætti heldur en viðskiptaráði að samtök atvinnulífsins. Þrátt fyrir að úrtaki sé lítið, þar að segja að það séu fá fyrirtæki sem eru þarna til svara eða stjórnundu fára fyrirtækja, þá er þetta samt niðurstaðan hjá þessum fyrirtæki sem eru spurð að þau hafi þetta neikvæða viðmót gagnvart samkeppniseftirlitinu eða neikvæðara viðmót gagnvart samkeppniseftirlitinu en mörgum öðrum eftirlitsstofnunum. Hvað er það sem veldur þar? Eru þetta þá fyrirtæki sem þeir eru líklegri til þess að hafa eitthvað afskipti af? Er þetta svona almennt að á meðal ákveðna tegunda fyrirtækja, ákveðna stærðagráðu kannski, sé svona hort hotnauga á aukið regluverk og eftirlitsmenningu? Já, nú þekki maður ekki þýðið nægilega vel. Þetta er einhver listi frá samtökum atvinnulífsins sem við áttum okkur ekki á því alveg hvernig er skilgreindur. Og það er erfitt að fullera neitt þetta, en það er þetta augljóst að svona fyrirtæki sem eru líklegri en önnur til þess að koma á borð samkeppniseftirlitsins eru þau stærstu, einfaldlega vegna þess að þau eru veiga mest og eru stundum markaðsráðandi. Fyrirtæki sem að eru að renna saman við önnur fyrirtæki, samrunar þar sem að stór fyrirtæki eru, þar eru líklegast að verði einhver vandamál gagnvart samkeppninni, þannig að það leiðir svolítið eðli máls að það eru stóru fyrirtækin oft á tíðum sem er kvartað yfir á meðan að það eru minni fyrirtækin sem er að kvarta og eru þá að hvetja okkur áfram. Þannig að það má ekki gleyma þessu að þetta er ekki bara áttu á milli samkynnsettilýsins og atvinnulýsins. Á borðum samkynnsettilýsins endurspeglast auðvitað hagsmunabarata á milli fyrirtækja sem að telja á sér broti í samkeppninni á móti fyrirtækjum sem að
sem eru oft stór og rótgróin sem er að verja sinn hag. En þarna er líka í þessu könnunum að vera að spyrja stjórnendur fyrirtækja þessara spurninga. Það er eðlilegt að spyrja þá sem kannski þið eigið að vera að vinna fyrir, almenning og neytendur í landinu, sambærilega spurninga vegna þess að tilvera ykkar grundvallast að því að verja rétt almennings og neytenda til þess að fá virka samkeppni? Að sjálfsögðu vegna þess að ef maður horfir á þessar stofnanir sem maður spurt var í þessari könnun þá eiga þær eiginlega bara eitt sameiginlegt og það er það að þær eru að vinna að einhvers konar almannahagsmunum. Og það er einhvern veginn í þessari umræðu að endanotandinn er aldrei spurður. Það er að segja neytandinn, launþeginn, viðskiptavinurinn eða hvað nafni sem við kjósum að nefna almenning. Og á fundi það sem þessari kynningu, þessari könnun var hérna fyllt úr hlaði í síðustu viku, þar var ýmsum aðilum boðið að leggja orð í belgann, ekki forsvarsmönnum neytenda til dæmis. Og það er augljóst í okkar huga að það er þetta sem skiptir mestu máli, hver er upplifun og þekking hérna, almennings neytandans. Og við höfum talað fyrir því lengi að stjórnvöld þurfa að koma að því með einhverjum hætti að styrkja þessa rödd. Við finnum þetta ójafvægi svo í okkar starfi. Að við erum með mjög sterk hagsmunasamtök fyrirtækja megin á meðan að neytendur eiga þetta í mjög miklu erfiðleikum með að taka þátt í hagsmunabaráttunni fyrir sína hönd. Og annars þar á Norðurlöndunum sjáum við þetta stutt miklu myndarlega til dæmis við neytendasamtök heldur en hér er gert. Heldur þetta sé svona meðvituð pólitísk ákvörun? Það held ég ekki, en kannski afleiðing af bara þessari hagsmunabaráttu sem að þetta í okkar litla samfélagi verður oft persónuleg, sko. Mér langar að spyrja aðeins út í mögulega samþjöpun í flugi. Stutt síðan að WOW Air varð gjaldþróta hérna í lok mars og þið byrtu þá nánar samstundis tilkynningu eða frétt á vef ykkar þar sem þið fóru svona aðeins yfir mögulega áhrif þess að annar stóru aðilana hér sem í samkeppni á flugmarkaði á Íslandi myndi hverfa og hvað þið myndu vilja sjá gerast í kjölfarið. Geturðu farið þess yfir með mér hvað það er sem þið hafið mestar áhyggjur af? Ég, við höfum áhyggjur af því hvað verður samkeppnina í flugi til og frá landinu. Þetta er svo stór breyting frá því sem við höfum vanist núna síðustu ár. Og nota bene síðustu ár. Þetta er ekki langur tími sem við höfum búið við samkeppnina. Við þekkjum muninn á því hvernig er að vera íbúi hér eða ferðamaður hérna eftir semst hvort það er samkeppni í flugi til að frá landinu ekki og þetta er svo gríðalega mikilvægt í svona á eyju í miðju hafi þar sem að gáttin til og frá landinu er í raun og veru í gegnum Keflavíkurflugvöll. Þannig að öll samkeppni sem að viðkemur flugvöllinum og flugi til og frá honum er gríðalega mikilvægt. Við sáum bara hver áhrifin voru strax þegar Iceland Express kom inn á markaðinn og síðan þegar Iceland Express fyrst og WOW Air fóru að keppa yfir Atlantshafið þar sem fljúga líka til Bandaríkjanna. Og þessi gróska sem að fylgdi því, þetta hérna, sogaði þá að sér önnur flugfélag frá útlöndum og menn segja að við þurfum ekki að ágjöra þessu vegna þess að það eru fleiri flugfélag að fljúga til landsins. En við bendum bara á að það er svolítið munur á því hvort þú ert að fljúga til Íslands eða frá Íslandi. Þannig að þess að félög sem eru að byggja starfsemi sína héðan og leiðakerfi héðan eru með einhvers konar íslenska hagsmunni í huga. Á meðan að fyrirtækin sem eru að fljúga til Íslands byggja ákvarðanir sínar á allt öðrum viðskiptalegum forsendum eru fljóta að koma en líka fljóta að fara ef að til dæmis kjörinn á Keflavíkurflugvelli vestna, tengingarnar frá Keflavíkurflugvelli vestna. Það sem að sogar svolítið hérna sem sagt farþega til Keflavíkurflugvallar. Þannig að það er full ástættis á ágjörðu svo það sem við vorum að benda á er að það er ákveðin verðmæti í hræinu af WOW Air sem að hægt er að nýta til þess að koma á samkeppni aftur og
við leggjum gríðarlega áherslu á það að skipta stjórar og fleiri sem að þessu koma hugi mjög vel að þessu. En það ég hjók sérstaklega eftir þessu punkti sem þú var að benda og þú varst að ræða núna, varandi það að þarna eru eignir sem þið lögðu áherslu á að skipta stjórar myndu reyna að gera allt sem í sínu valdi stæði til þess að tryggja að þar myndi ekki hverfa markanum. Mm-hmm. En þetta eru svona eignir að eins og einn listi við mér, þetta svona dálítið svo grammeti í búðaborði, því lengur sem það stendur í búðaborðinu, því óferskara verður það. Svo vægt sé til orða tekið og nú er nú liðin töluvert langur tími í þessu samhengi frá því að WOW fór. Hafið áhyggjur af því að þessar eignir hafi súrnað eða úldnað of mikið til þess að sé hægt að gera ykkur verðmæti úr þeim? Ég held að þurfa að líða kannski aðeins lengri tími til þess að reiðileggist alveg en þess að þetta er þekking en þetta er líka verkferli og svo framvegis en svo er þetta leiða kerfi þar að segja afgreiðslu tímar ekki bara hér heldur annað staðar og því lengri tími sem líður því erfið er að vera að halda þessum efnislegu og óefnislegu verðmætum saman í einhverjum pakka. Það er alveg augljóst en vonandi er ekki öll von úti í því. Hafið þið verið einhverjum samskiptum við skiptastjórn út af þessu? Já, við höfum boðið fram þekkingu okkar á þessum málum, við höfum þetta rannsóka þessi afgreiðslu tíma, þekking hvernig það virkar og svo framvegis og erum boðin og búin til að aðstoða hann og aðra og höfum verið í samskiptum við skiptastjóra bara á þeim nótum en ekki með neina afskipti. En þið hafið nú áður rannsakað þennan fluggeira eins og segir hérna sérstaklega varðið afgreiðslu tíman og svona. Hver var svona til uppbyrjunar, hver voru niðurstöðunar í þeim málum? Ég rannsók okkar á afgreiðslutímanum lautað svona kvörtunum yfir því að WOW fengi ekki eins góða afgreiðslutíma eins og Icelandair og fyrirkomulaginu sem að var á hérna og er á Keflavíkurflugvelli í útlutinni sem að byggja svolítið á hefðarreglum. Mm. Þú ert búin að byggja upp og átt einhver slott, þá getur þú haldið þeim. Þeim er ekki endur útlutað sjálfstætt að hefðarreglan skiptir hefur svo mikið vægi. Það er að vísu svona alþjóðlegt kerfi í þessu, samræmingastjórar sem að búa til svona ákveðin net sem að tryggja það að það sé hægt að koma á tengingum á milli landa í gegnum afgreiðslutíma, þannig að þetta er flókið mál. En niðurstaðan í okkar máli var að beina ákveðnum tilmælum til stjórnvalda til þess að tryggja það að það ættu fleiri sénseldur en bara stóri aðilinn Icelandair sem að situr fyrir þegar að útluta væri nýjum afgreiðslutímum. Hafið þið skoðað þetta samkeppnisumhverfi á meðan nöt við frá einhverjum öðrum hliðum varandi og einhver önnur samkeppnislagabrot sem kölluðu á einhverja skoðun að hendi samkeppniseftirlitsins? Við höfum skoðað ýmislegt á Keflavíkurflugvelli til dæmis eins og bara alla umgjörðina þar, flugafgreiðslan, bílastæðin í kringum flugvöllin og svo framvegis, þannig að við höfum skoðað ýmsa þætti og fylgjumst vel með en hérna sumt að ég er í gangi ennþá. Mér okkar líka ræðan þess að við bara svona samkeppnisumhverfið almennt. Fyrir nokkrum árum eða þremur árum þá héldu þið umræðufund eignarhald á atvinnufyrirtækjum fyrir yfirskriftinni samtal samkeppni og þar var mikið verið að ræða meðal annars þá samþjöpun eignarhaldri skráðara fyrirtækja sem hafði orðið hérna í endurreisninni eftir hrun þegar við vorum með loka kerfi og lífeyrissjóður gátu lítið farið og keyptu upp hlutabréf í íslensku fyrirtækjum sem þurftu á nýju hlutafé að halda í gríðaverk. Og erum við enn þá með þá stöðu að lífeyrissjóðir eru langstæðstu fagfjárfestar á markanum og langstæðstu fjárfestar á markanum með alltaf helming beint og óbeint í öllum skráðum hlutabréfum á Íslandi, eiga bréf í fyrirtækjum sem eru í samkeppni við hvort annað, meðal annars tryggingagera og matvöru smásölu fasteigna félögum og svo framvegis. Hafið ennþá jafnmikla ágjöra þessari stöðu eins og þá núna þegar búið að lyfta höftunum? Finnst ykkur við vera einhvern veginn að taka einhver skref í átt að leysa þetta vandamál? Já, ég held að vandinn sé til staðar áfram. Hvort að hann er jafnmikill eins og áður er svo annars saga. En þú fórst yfir þessa stöðu, við höfum haft
áhyggjur af þessu lengi og staðan er ennþá svo að á veiga miklu mörkum er stóru lífeyrissjóðirnir með stóran hlut, eignar hlut í fleiri en keppinu, einum keppinu á sama markaði, stundum tveimur, stundum þremur. Og í okkar huga og við byggjum þá álit okkar á þetta alþjóðlegum rannsóknum líka þá er þetta ekki heppileg staða fyrir samkynna, það segir sig svolítið sjálft þetta líka. Og við höfum fylgst vel með þessu, við höfum tekið þetta upp í samrunamálum það sem að, á mörkuðum það sem að einkennast af þessu eins og til dæmis á samrunum á dagur og eldsneytismarka á síðasta ári og það er þetta að sjá umfjöllunum þetta í nýbirtum ákvörunum um þá samruna þar sem við erum ennþá að hafa áhyggjur af þessu og velta fyrir okkur hvaða lausnir eru en auðvitað mun þetta lagast á einhverjum lengri tíma gerum maður ráð fyrir en það mun taka einhver tíma. Nú er einn banki, eða tveir bankar núna skráðir á markað sem eru einkabankar og hérna stendur fyrir dyrum að minnstakosti vilji til þess að selja að minnstakosti annan þeirra banka sem eru í eigu ríkisins. Nú hefum að sé þegar að það hefur verið að skipta eignarhald aðeins til dæmis í Arion banka, að lífeyrissjóður hafa verið að koma þar inn sem eigendur, stóri lífeyrissjóður. Í ljósi þess að lífeyrissjóðirnir eru svona stórir í eignarhaldi á stærstu þjónustu fyrirtækjum á landinu, er það áhyggjuefni að þeir séu að fjárfesta í bönkunum sem þjónusti að síðan þessi fyrirtæki sem þeir eiga að uppistöðu? Já, þetta er eitt af því sem við höfum beint til stjórnvalda að huga mjög vel að þegar stjórnvöld eru að selja eignarhluti í sínum bönkum. Þessa samkeppni stöðu sem getur myndast í þessu, við erum ekki að útiloka lífeyrissjóðirnir séu einhvers konar þátttakendur í því, en það þarf að hugsa þetta allt saman mjög vel, að eignarhald á fjármálafyrirtækjum blanda saman við annað eignarhald getur þetta eins og við þekkjum verið hérna vandasamt verkefni. Kemur til greina að Samkeppniseftirlitið myndi skoða það sérstaklega ef að lífeyrissjóðir myndu taka sig saman og kaupa stóran hlut í banka? Já, eins og ég segi í samrunamálum þá erum við að skoða þessa hluti þegar lífeyrissjóðirnir koma að sem eigendur og það er vissulega möguleiki að við einhver aðstæður myndum íhuga beitingu á öðrum heimildum okkar sem tengjast markaðsrannsóknum Samkeppniseftirlitsins. Páll Gunnar Pálsson, forstjóri Samkeppniseftirlitsins, takk kærlega fyrir komin í 21. Við komum hérna aftur strax og eftir auglýsingar. Komið í sæl áttur við heldum að fram hér í 21 og framundan eru fótboltamót, það eru Andrésar Andar leikarnir til dæmis núna á næstunni. Það er mikið verið að keppa og aðalega á sumrin og það má spyrja náttúrulega að þessu, eru börnin manns með raunhæfar kröfur í íþróttum og að þessu spurði Helgi Héðinsson, sálfræðingur hjá Líf og Sál, sálfræði og ráðgjafastofu, fyrir ekki svo löngu síðan í ansi ágætum pistli sem er birtist í Fréttablaðinu. Já, Helgi, við þurfum svolítið að pæla í þessu hvort að barni sé með raunhæfar kröfur ekki satt í íþróttum, því að það getur orðið ómikil pressa. Jú, alveg klárlega. Það eru margir krakkar sem að finna fyrir heldur mikilli pressu. Auðvitað viljum við að krakkarnir okkar geri kröfu til sín og við gerum alveg líka kröfu til þeirra. En það er einhver lína þarna sem hægt er að fara yfir. Já. Og ég sé það oft á þessum krökkum sem hafa verið að ná góðum árangri að þau eru oft að baksla við þetta, er að setja of mikla pressu á sig, gera of mikla kröfum fullkomnun og lenda í þessari grifju að fara fyrst og fremst að hræðast mistök. Og hvernig kemur það þá í ljós? Ég meina þá eru þau kannski ekki að njóta sín í leiknum? Nei. Það má ekki gera mistök? Nei, það maður getur lendið þessari í grifju að vera til dæmis að fara inn í leik. Það sem að barnið er mjög upptekið af því að alltaf gera mjög vel og verður held ekki að því að forðast að gera mistök. Og svo fer það að birtast í spilamennskunni. Þú fer að vera passífur, fer að vera mjög varkár og fara varlega
og þá hætturðu að geta spila þinn leik. Já, já. Þá að því það, forsenda góðs árangurs í íþróttum, eins og svo mörgu öðru, er að ná að svona einhvern veginn að ná góðum fókus á það sem skiptir máli, ná fókus á það sem þú ætlar að gera. Já. En ef hugurinn upptekinn af því að forðast að gera mistök, þá hugurinn auðvitað ekki þar. Nei, þá hann bara, af því að það náttúrulega sagt bara það sem við einblínum á, það bara vex og stækkar. Já. Og þá verður þetta bara eina hugsunin. Já, það bara akkurat svoleiðis. Já. Og þá kannski bara stýrist maður af einhverjum ótta. Já, algjörlega. Já. Og það alveg málið að sko, að hérna ungt íþróttafólk, afreksfólk og bara íþróttamenn almennt það er allir hérna á þessum stað að vilja ná árangri og það óttast allir að gera mistök. Þetta bara það að það lendi því að verða svolítið svona heldtekinn af því að gera mistök og ná þar alveg ekki þessum fókus og það nefnilega þegar maður nær góður einbeitingu að því sem skiptir máli þá nær maður auðvitað yfirleitt meira árangri og umfram það næra að líður manni vel, þú veist. Man næra einhvern veginn að leggja sig fram. Já. Sem ennur kannski höfuð tilgangurinn. Já. Ha. Og þannig að það kemur hlutverk foreldra mjög sterkt inn. Ég ætla einmitt að nefna það, sko. Það er nefnilega oft verið að tala að foreldrarnir séu kannski ekki alveg nógu meðvitaðar um þetta. Nei. Við sko, foreldrar kannski geta lent í þessari gryfju að setja hérna einblýna óvart of mikið á árangurinn eða útkomuna. Þegar útkoman eitthvað sem að iðkandinn sjálfur hefur svona takmarkaða stjórn á. Hann hefur kannski fyrst og fremst stjórn á því hvernig hann fer inn í tiltekinn leik eða inn í tiltekna keppni. Hvað hann reynir að einblýna á, þessi sem að keppa Andrés að andaleikunum. Hann búinn að fá örugglega leiðsögn hjá sínu þjálfara, hvað hann eigi að hugsa og þeim meðan skýðinu við brekkuna. Að hérna, og það, ef hann nær því, þá líklega ná við þokkalegum árangri og þó að útkoman sé kannski ekki endilega svo sem hann vildi. En ef hann nær einhvern veginn að fylgja því eftir sem hann hafi lagt upp með, þá er það árangur í sjálfu sér. Já, auðvitað. Að hérna, en leið og fóreldrar verða of svona útkomi með þær og fara kannski að hrósa of mikið því að lenda bara einhverju sæti eða einhverju svoleiðis. Í staðan fyrir að hrósa aðferð, hrósa hugafari, hrósa því að iðkandinn reyndi, hann tók áhættu, þá er viðkomandi iðkandi mjög líklegri til þess að halda áfram því, halda áfram að þora, halda áfram að taka áhættur sem getur svo fara að skila sig með tímanum með auknu sjálfstrausti, auknum árangri líka, aukinni gleði, en síður þá aukinni hræðslu við að gera mistök. Þetta er haldið góðu punktur einmitt, sko, það er hérna, það er náttúrulega líka þessi hugsun, sko, ég verð að vinna. Já. Ég meni, hún getur kannski orðið bara hálf lamandi. Já. Og það er þetta að vera svona útkomi miðaður. Algjörlega. Það er bara svona eitt sem skiptir máli og eitthvað svona úrslita atrið og þú náttúrulega stjórnar ekki öllum aðstæðum. Já, akkurat. Ha. Það er sko, þetta er oft svona svolítið, þetta er svona einhver lína þarna. Af því auðvitað viljum við fá þetta hugafari inn, að vilja ná árangri, vilja vinna, en það getur ekki verið megin fókusinn, sko. Af því svo þarf að brjóta það niður, ná að skilgreina, okay, það eru bara ákveðin hluti sem ég hef stjórn á og aðrir sem ég hef ekki stjórn á. Til dæmis í fótboltaleik, þú getur ekki stjórna endilega útkomu leiksins af því það eru svo margir aðrir sem eru undir, sko, aðrir meðspilarar og dómari og mótherjar og fleira. Já. En það geta brotið það niður, okay, en hvað ætla ég að gera til þess að reyna stuðulega að þessu markmiði að vinna? Já. Það er fókusin þar að liggja þar. En það hefur verið hérna stundum hérna rætt brottfall úr íþróttum. Já. Er það mikið sko? Hvernig er svona kannski staðan í dag? Það er alveg töluvert brottfall og það verður alltaf þannig. En vissulega er ýmislegt sem hægt er að gera til þess að reyna sporna við því, alveg klárlega. Ég held að það sé ein forsenda fyrir því að iðkandi haldi áfram í sinni íþrótt er hann síðan á árangri. Já. Og þá er bara spurning, hvernig ætlum við að skilgreina árangur hjá þessum tiltekna iðkanda? Eins og með framfarir og fleira sem er algjörlega eitthvað sem iðkandi getur bara fundið samanburð hjá sjálfum sér á milli tíma, hann sé ná framförum. Já. En getum við treyst honum sjálfum fyrir því að hann sjá komi auga svo framfarir?
þurfa foreldrar, þjálfarar og fleiri að vera duglegir að taka eftir og hrósa fyrir þessar framfarir. Hrósa hugrekki, hrósa því að maður taki sjensa, spili sinn leik, þó að það sé ekki kannski að ganga sér skildi. Já. Einhver sem á þrjúskotum marki, það ekkert mark, en hrósa hans kannski fyrir þess að það hafa reynt. Já, algjörlega. Það líklega til þess að reyna aftur næst. Já. Af því að það náttúrulega hefur margsins komið í ljós að íþróttaiðkun að hún er holl og góð. Já. Ég meina hún stuðlar betra mataræði og alls konar, hreyfing og allt það. En sko, erum við búin að leggja á mikla áherslu á afreks íþróttafólk? Að sko, ef þú ert ekki að fara að sýna einhverja svona, þú veist, hérna einhver merkjum og þú sett að fara að verða einhver svona afreks íþróttamaður, ég meina er þetta þá bara, þú veist, hérna, það getur alveg hægt, sko. Það er svona, þetta mann reglulega tekið eftir þessar umræði, sko. Þetta er svona, hérna, margir á þeirri skoðin og við séum að veita þeim of mikla eftirtekt eða svona setja of mikla svona, setja allt í það, í afreksfólkið. Og ég skil mjög vel að það sé gert, að það sé stutt vel við afreksfólkið. En auðvitað samt má ekki gleyma því að íþróttir eru fyrir alla. Þetta er mjög mikill hluti af bara svona þroska ungra krakka sem fara í íþróttir. Þetta er ekki bara varandi að læra það leggja hart að sér og uppskera því sem það sáir. Heldur þetta líka hluta bara svona félagsþroska og fleira vera hluta liði og þess háttar. Ekki síst, já. Já. Og margt sem að maður lærir íþróttum hana, auðvitað þarf að mæta öllum krökkum þar sem þeir eru og styðja þau, ekki bara að styrkja þá sem eru sterkir fyrir. En það náttúrulega verður náttúrulega bara brot, afreksfólk. Algjörlega. Sem þá kannski fer og bara gera þetta sinni atvinnu. Akkurat. Málið það sem að krakkar fá oft tækifæri í gegnum íþróttinu er að læra ákveðnar undirstöður sem að þeim gagnast þeim svo kannski á öðru sviði seinna. Já, bara fara ná, já, fara ná árangri annar staðar, vinnumarkaði eða bara í samvinnu við fólk á einhvernum vettvangi og fleira. Já. En þá aftur skiptir svo mikil máli hvernig við erum að nálgast krakka, hvernig við erum að tala til þeirra, hvernig við erum að hrósa þeim á þessum tíma. Já. Þannig að þau fara í rauninni að fá sterkar undirstöður sem að geta það nýst þeim betur seinna. Rak augun í einhverja bandaríska rannsókn og þá sögðu hérna mörg börn í henni að kannski svona það erfiðast að væri bílferðin á leiðinni heim eftir leik. Já. Er það ekki svolítið svona, hvað maður að segja, hérna, svona staður þar sem að hérna, tækifæri gefst til þess einmitt að fara gegnum þessa hluti? Jú, þetta er, ég myndi segja þetta væri viðkomi tími. Já. Að hérna, að ok, í fyrsta lagi er þessi íþróttamaður hefur metnað fyrir því sem hann er að gera og það var ýmislegt sem gekk ekki nógu vel. Það var eðlilegt að það geta komið alls konar tilfinningar fram, svona kannski ekki alveg upp á sitt besta sem dæmi. Nei, nei. Og það er bara eðlilegt, það er allt í lagi. Flestir jafna sig bara á því. Já. Það er ákveðið tækifærið þarna að svona reyna þú kannski svona aðeins að draga fram, veist, foreldri getur dregið fram, herri, ég tók nú eftir þú gerir þetta, það var mjög flott. Já. Veist, svona, leggja, koma með þessa punkta. Já. Fara ekki of langt í því samt. Já. En hins vegar kannski getum við lent í þeirri greifi að fara einmitt að draga fram betur. Þú hefur nú getur gert þetta betur og þetta betur og þetta betur. Já. Sem er kannski... Ívaðs vonbriði upp. Já, sem er kannski ekki alveg rétt tíminn, sko. Nei, bílferðin heim, já. Nei, til að fara að leggja áherslu á þessa punkta, sko. Já. Það er bara svona eins og maður sé mættur á æfingu. Já. Í kjölfar af keppni. Já. Og barni er svona hætt við því að barni eða íkandinn verður svona meira upptekinn af því að ég ger ekki nógu vel. Já, já. Og getur svona stutt við þetta hug að fara að ég verð að ná betri árangri. Já, sem hérna bara hafa hérna bara mistekist algjörlega. Já, já. En er algengt að foreldrar setja sínar væntingar á barnið? Já, örugglega, sko, ýmsum... Það taki þessu bara persónulega, sko. Já, ég sko, náttúrulega, allavega veit maður það að foreldrar vilja börnin sínum allt fyrir hið besta. Vilja þeim gangi vel, vilja helst einhvern veginn styðja því að yfirstíga alls konar hindranir, hvort sem í námi, félagslega eða íþrótt. Og hérna, eins og sé, stundum, sko, hérna, verður þessu stuðningur heldur mikill og fer að gera það verkum að barnið fer að upplifa, að því nú vinn ég mikið með þessum krökkum, ungu evróksfólki sem dæmi, sem er að lýsa því að upplifa mikla pressu frá
umhverfinu. Já. Fer að setja sig miklu pressu á sjálfum sínum. Ég sagði á henni svo sem gott upp á bara vissu marki og meðan sem að maður lendir ekki í þessum vítahring þess að hérna að vera hræddur að gera mistök. Já. En svo segi ég, þetta getur þetta haft með það að gera að foreldri fara að hafa mikla væntingar líka. Að því börnin hljóta að finna það undir eins. Algjörlega. Þegar að væntingarnir eru orðnar mjög miklar og vil ekki breiðast foreldrum sínum. Já. Og það bara mjög gott að foreldrar hafi ákveðna væntingar. Það bara spurning að hérna, þau þarf svona hugaði sko, hvernig spilaði með þessa væntingar. Já. Veist, hvernig styðjaði barni? Hvar, veist, það hefur sýnt sig að foreldrar sem að sýna að íþrótt barna sinna mikinn áhuga og eru virkir þáttakvöldur, að þeim börnum líður almennt betur og ná almennt meiri árangri. En það aftur þessi fína lín. Það ekki þannig að foreldri að bakka og vera áhugalaust, að það sé eitthvað betra. Nei, því við viljum að foreldri geti tekið virkan þátt í þessu. Já. Það að skutla og er svona til taks og gerir ýmislegt. Koma og leiki og allt þetta. Ekki röskrandi á hliðalínunni. En kannski ekki taka sér stöðu þjálfara á hliðinni þó að það sé rosalega freistandi. Nú veri ég með stelpu sem er 6 ára sko. Og maður sér hana kannski horfa út í loftið, það var mjög freistandi og maður er alveg gerst segan það að bara svona reyna að stýra og fá hann tala inn í leikinn aftur. Þegar vissulega, á eitthvað svona. Já, þú veist. Og vissulega sko, hefði það kannski verið gagn akkur þessum mómenti, en það kannski betra fyrir foreldri að venja sig að þú vilt að barnið læri að njóta leiksins, að foreldri læri að njóta þess að horfa á leikinn. Já, en ekki taka sér stöðu þjálfarans. Nei. Það getur betur stutt við áhuga barnsins og þess háttar að þjálfarinn fái þá meira hlutverk einhvern veginn að leiðbeina. Og ef maður er ekki sáttur með það, þá þarf maður að finna kannski annan vettvang til að ræða það við þjálfarann varandi áherslur og fleira. Já, það hefur sérstaka skoðanir á því, veist betur en þjálfarann. Þá er ákveðin vettvangur fyrir það annars staðar. Já, akkurat. En það kannski aðalatriði er að sko, þetta er foreldri og barn. Já. Alltaf. Já. Þetta er, þú veist, barnið er ekki keppandi, þetta er barn. Já. Akkurat. Þannig að kannski ekki, hérna, ekki að horfa fram hjá því. En það er margt sem að hérna hægt er að ræða, náttúrulega varandi þetta, en við skulum bara vona að þetta hérna verði ánægjulegt íþróttasumar. Já, ég vona það. Og gaman að fá því hingað. Helgi. Takk fyrir bóðið. Héðinsson, sálfræðingur hjá Líf og Sál. Sálfræði og ráðgjafa stofu, en við segjum þetta gott í bíli hér í 21 og segjum bara gleðilegt sumar.